Горнай улууһун Петр Вакумов аатынан киин библиотека республика айар дьонугар, Аҕа дойдубут көмүскэлигэр атаарбыт саха хорсун санаалаах уолаттарбытыгар модун санааны саҕар, күүс-күдэх биэрэр хоһооннорун айан, алгыс тыллары суруйан, сүмэлээх ийэ тылбыт күүһүнэн көмөлөһүөҕүн диэн саха боотурдарыгар көмөбүт ийэ тылбыт алгыһа ыҥырыы биллэрбитэ. Бырайыак ааптара Петр Вакумов аатынан киин библиотека сэбиэдиссэйэ, улуус общественнай сэбиэтин председателэ Лена Григорьевна Савинова буолар. Ыҥырыыга республикабыт уон улууһуттан Дьокуускай куораттан 23 айар ааптардар кытыннылар. Горнай улууһуттан Александра Капитонова Хорукай, Мария Ноговицына Рия Мар Магарадская, Таисия Эверстова, Айталина Олесова Айталына, Оксана Абрамова Кэскилээнэ, Дария Алексеева. Амма улууһуттан Надежда Пахомова Айтына, Екатерина Попова, Кэбээйи улууһуттан Венера Егоровна Лугинова Мэнээнэ, Светлана Самсонова Сибииттэ, Абый улууһуттан Петр Новиков Дьүкээбил, Мэҥэ Хаҥаластан Октябрина Назарова, Светлана Иванова Намыына. Сунтаар улууһуттан Зинаида Федотова Дьол кыыма, Ульяна Яковлева, Сусанна Павлова. Дьокуускай куораттан Харыстаана Татьяна Саргы Суһума Хотун, Уус Алдантан Матрена Матвеева Мато, Бүлүү улууһуттан Туйаара Афанасьева Туйаарыма, Айталина Николаева Айталаана, Нам улууһуттан Анна Хабарова Айталыына Ко, Таатта улууһуттан Петр Неустроев Айаанньа Уус, Кристина Павлова Дабайаана. Овцет тэрилтэ генеральнай директор Дарья Скобелева спонсорскай көмөнү оҥорон, алгыс хоһооннор хомуруунньук блокнот буолан оҥоһуллан таҕыста. Биир түһэрбитигэр көмөлөр миэстээх буолла Тыллар маннаахан көрөн истэн онно бэйэлэр аҕааччахтар буолла Бу автордар даҕаныттан сорохторун автордарбыт Ол иһин интэриэһинэй биһиэхэ бокс тыллар сэнэмэн уһуйбуттара үрдээҕин киһини долгутар. Ол иһин оттон бу от идеята үчүгэй болмус курдук оҕолорно хиэптэрүктаһыдарын оттон аадыстарын наан сиэхтэр төлөпүөннэрин доҕорунуохтара төлөпүөнүн көҥүлэмэт. Ол иһин оттон биир дьоҥҥо Айын туһалаах уоту буллар маннык ээтиргит. Кыра халапты кэлэрибитин наада. Алгыс хоһооннор хомуруунньук блокнот байыаннай билиэт форматтаах, биир дойдулаахтарбыт сиэптэригэр илдьэ сылдьалларыгар табыгастаах гына оҥоһуллубут. Хомуруунньук блокнот эскииһин библиотекарь Василий Кононов оҥорбута кэрэхсэбиллээх. Тираһа 500 устуука. Библиотека имени Аввакумова Горного Улуса к нам обратилась с просьбой отпечатать блокноты. Рекламно-издательский центр «Офсет» решил не остаться в стороне и поддержать библиотеку. И с нашей стороны были отпечатаны данные блокноты. Мы таким образом хотим поддержать наших мужчин, которые приняли участие и защищают нашу Родину. Хотим, чтобы они обязательно к нам как можно быстрее вернулись, здоровья им и сил. Нина Семенова салайар Азбука тэрилтэ патриотическай акцияны өйөөн, 500 устуука харандаас биэрдэ. Бу проегы ити ис хоһоонун истэн бараммын наһаа ото уйадыйдым, үөрдүм диэххэ сөп дуо. Уонна то сөптөөх быһыы дии санаатым. Биһи хахалар хахалыы ити элбэх баа киһи хоһоон суруйбутун көрөммүн сөхтүм. Уонна оттон, конечно, итини били оҕолорбут оҕолорбут ити эр дьоннорбут тиийэннэр онно бэйэлэрэ илдьэ сылдьаннар ааҕаллар диэтэххинэ отой дьиҥнээх үчүгэй баҕайы били дойдуларыттан өйдөбүл санаа буолуо дии саныыбын. Аһа инньэ диэмин боттонно кыттыспыппыттан наһаа үөрдүм. Баһыыбаны кытта бу Горнай улууһун библиотекатыгар махталбын тириэрдэбин. Биһиги азбук оннуттан кыттыһыҥ диэбиттэригэр бастаан өйдөөбөтөҕүм. Онтон билигин бу иһикэлэн өйдөппүкүтүгэр отой өйдөөммүн Отой мин биһиги азбука мин частицата баран көмөлөһөртөн отой киэн тутун. Алтынньы 26 күнүгэр уопсастыбаннай добровольческай штабка мобилизованнай биир дойдулаахтарбытыгар тиэрдэргэ алгыс хоһооннордоох хомуруунньук блокноту бырайыак ааптара Лена Савинова туттарда. Бу биһиги Горнай улууһун Петр Денисович Абакумов аатынан киин библиотека. Бу биһиги республикабыттан мобилизацияҕа барбыт уолаттарбытыгар, кэргэттэрбитигэр, эр дьоннорбутугар көмөлөһөр сыаллаах акция биллэрбиппит. Биһиги республикабытыгар олорор айар дьоннорго кинилэр күүстээх баҕа санаалара, алгыс тыллара биһиги бу ыраах сиргэ сылдьар уолаттарбытыгар күүс-көмө, алгыс буоллун диэн. Ыҥырыы ыҥырбыппытыгар биһиги республикабытыгар олорор айар талааннаах дьоммут ыҥырбыт күммүт хасынтан хаҕалаан биһиэхэ бэйэлэрин алгыс тылларын, хоһооннорун ыыппыттара. Эргэ маны блокнот курдук оҥоруохайын диэн, бу иннигэр бу кинилэр алгыс тыллара, онтон кэннигэр кинилэр хуруннуннар диэн. Саха боотурдарбытыгар көмөбүт, ийэ тылбыт алгыһа кинилэргэ тиийдиэн, бу кинилэр бу сылдьар кэмнэригэр күүс-көмө буоллун диэн ис сүрэхпититтэн махтанан бу блокноттары бу штабка туттардыбыт. Аҕа дойдубут көмүскэлигэр атаарбыт саха хорсун уолаттарбытыгар күүс-күдэх биэрэр, модун санааны саҕар бар дьоммут алгыс тыллара араҥаччылыы, арчылыы сырыттыннар. Төрөөбүт тыллаах киһи ийэ куттаах, бигэ тирэхтээх.